Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa yong'ũ, kamũndũ pandisa, nguma ite vala syĩ, kase ũvũngũ, kase ngũlũ, kase, ati kase, kĩlungu nĩ kase. Wastahili ewe, Bwana, wastahili, wastahili ewe, Bwana. Baba, wastahili, wastahili ewe, Bwana, kupokea utukufu na kuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Mwambie Bwana astahili. Tunamwabudu kwa jina lake. Haleluya, Jehova astahili sifa. Oh, yes, oh, yes. Ĩkyaũ mwakwatie vaa yu? Mwana-a-asa. Nĩtũmbanie twĩ kanisanĩ. Mwana-a-asa, nĩenda ũkũtavya kana Ngai vai vala ũtakumĩw'a. Na ithuĩ tũnasya ĩvinda yĩĩ kũyũkĩlya syĩtwa yake. Ataĩwe Yesũ. Ataĩwe Yesũ. Amen. Oh, yes. Amen. Kwoou twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩkwetha nĩwooka ũtũjoin. Oh, yes. Tũendee na kũyũkĩlya syĩtwa yake. Nĩtawa Pastor, Pastor Lucia. Nĩmwĩtae Yeova. Ũmũnthĩ ti wa keana. Nĩyũkĩlye syĩtwa ya Mwĩai. Andũ ala angĩ nĩmalikĩle kanisanĩ, na nĩmooka kwamba kĩsese va. Na nĩndĩ ũvikĩte na ndũnesa ũlika kanisanĩ, na ũyũka kwamba isese. Nĩwĩsĩ nĩnonete mavasita aingĩ, nĩnĩmonete aingĩ. Aingĩ mokaa me na veva, mevanĩte veva, veva. Kumbe nĩ nzũi mbai syĩvw'ĩkĩte wĩa wa ĩlondu. We nue vasita ũla mũnini ũtũmĩtwe va? Mwana-a-asa, wenda ũmaanisha ata? We nue ũla vasita mũnini ũtũmĩtwe va? Maandĩko maasya, mũthenya o na ũmwe, ndũkaanoasye kyaa kyaku, ũkĩlĩlye mwĩtĩkĩw'a mauta wa Ngai. Kĩu nĩ kyaa kyaku. Nĩkũmaanisha ata? Wĩmbolota nĩkĩ we? Maandĩko ve ila imwana sya inya. Syaumie mũthũkũmi wa Ngai syamwĩta kĩvala. Amen, amen. Kĩvala vaekiwa ata? Yes. Nenga athũkũmi ma Ngai, nĩneew'a ngewa sya mũthũkũmi wa Ngai ũla ũnookie vandũ. Ũla anaĩ va? Na mwamũlũngya, mũteũnenga athũkũmi ma Ngai ndaĩa. Nĩkĩ kĩtumi? Oh, yes. Ai, nĩũkũlya ĩ. Yes. Ũu ũtaũtani ũsu wooka naw'o ũu. Na nĩndĩ ũkinyĩte, ona ndũnesa ũtonyelela kanisanĩ. Wona nĩtũkũendeea nesa ũyu. Tũendeea vyũ, nũndũ ndiĩthaa na wia wa ũyũkĩlya ĩsyĩtwa ya Yeova. Amen. Ona ngalĩko ya imani, ngokĩlasya syĩtwa yake. Veva. Nĩmũkũlya atĩĩ, nona ndina thĩna. Ena veva. Kwamba yu mũsisyei nesa. Lord, have mercy. Ena Mbivilia. Ndaingwa Mbivilia ya si asoma Mbivilia ya simu. Have mercy on us. Mbivilia ya simu. Ai. Sisyai marasta. Eh? Lakini ndena veva. Nĩũkũlya ĩ. Ndena veva. Veva ũũ wa marasita iw'o ũlikwa syananĩ sitũ. Ena veva wa marasita. Veva wa maminai manene. Nĩwĩsĩ ngũkũsĩĩa wĩna ĩveva ya kũvalany'a kyumwa ũyũ. Veva ũũ ũkwete va, ũtĩwĩtĩkĩla va. Vapokawa na andũ au. Tiĩsaĩtĩkĩla veva waku ũkĩte vaa, ũkĩte wĩyĩkangĩte, watũlĩlangĩte. Eka ũkwata nũũlikwa ĩ veva mũthũku. Isya kana na Mbivilia. Ithe nzũi mbai syũkaa syĩvũkĩte wia wa malondu. Na nakwĩa atĩĩ, ĩla pasita waendie, nĩtweevangie na twavanga programu yitũ kuma mwei ũũ kũyũvika mwei wa 9. Naku isyoka ũtũmwe vano. Na tũinakwata valũa kyumwa kyu kĩngĩ, tũinekwata valũa. Kwoou, as long as tũithi ta LCC, yani church council ya kanisa, tũinakwata valũa wa kana nĩtũkũetewe pastor, na tũinekũnĩwa simũ kyumwanĩ, ithyĩ nĩtwĩtoetye. Kwoou we yu kũlothi, kethany'a, sisya ekĩte ona ngũtũma. Nenda ũkũtavya kĩndũ kĩmwe. Vai malũnga maendaa so ndĩthya mate na mũĩthi. Sisyai. Na mwana mũtha. Isu nĩ ndawa isu. Mũkatavw'a ũyu. Nĩ mwaa. Vai malũnga maendaa va mate na mũĩthi. Tena nĩ ũkũlya, ona ndwĩw'a nthoni. Endai eĩtu asa, na maminai ma. Ana-a-asa makwa. Ma Ngai. Ana-a-asa mau. Mũthi. Mwĩkale ũndũ maandĩko mekwasya. Nĩ kũya kwa ndaĩa, pastor. Yes, niĩ ona ndina thĩna. Ithyĩ tũina thĩna. Na nĩtwĩvangĩte. Kwoou wose ũsyoke wĩke ata? Yes. Ũsyoke ũthi kũla ũendete. Ithyĩ tũlike kanisa. In fact, andũ ala angĩ nĩmetelete tũlike kanisanĩ. Twende tũkethukĩĩsye ũvoo. Tũtonya kũka kanisa nĩũendee na ũyũka ũyambĩĩa ũkwamba kĩsese va. Ata yu? Sasa yu mala. Ĩĩ. Yu mala yu. Kuna ngoo yakwa nĩiwa. Mũndũ ũtoona Mbivilia neyĩta basi. Bye, bye. Ana wĩkĩte. Enda. Ngai nĩ mũtio na kĩĩ, tiwai na mũuo wa Yeova. Na mũya. Tumwa. Naomba Bwana awatengenezee njia na waondolee hiyo pepo. Roho chafu. Mwĩ aseo vyũ, mwĩ sawa. Eh? Tena basi, tuko na, ona, Biblia ndena yo. Imagine ndaigua Biblia ndena yo. Enda ke chumba chake. Iwe veva ũsu iwe mũkwenda kũetewe syanani. Eh? Aiwe woka veva. Na wemba usisi ĩkĩte koti timwe ya sou. Na wasisya kakũla kavikĩte vau. Etha nye namũnotisia vau ĩ. No asemenu. Na nĩwĩsĩ aya namba ũtũkua. Aya namba ũtũkua. No asemenu kwa imagine. Aya namba. Etha nye nĩnĩ nambĩĩo mũnotisi. Na wĩsĩ evitamo. Evitamo kwa nethi. Na mũseo wekala kumbe. Na ĩmwĩsĩ kanisa ũũ witũ twĩkalasya ivĩla sya mapastors vaya mbee. Kakũla nĩ kanini atinda kusa kusa ngitũ. Ĩla ĩngĩ ete ng'ũlũu. Nĩsyo pastor wa mũthemba mwaũ, ona asyo tũthi kanisa Germany. Kanisa ũũ, vai mũndũ wĩthe mbee wakwa, no nginya wĩse kwĩthĩa ninyie nĩ ĩũlũ kanisanĩ ũũ. Ĩĩ. Maemo mbĩthukĩĩsya, makethukĩĩasya o. Tinya maĩlĩte ĩthukĩĩsya. Na kĩla ngwenda ti w'o wĩthĩaa kanisa ũkendaa ngaũcontrol nesa. Maumya nthembo na maikamanyaa ĩ nthembo yĩana ata. Ona kũtw'ĩka nĩ o syĩndũ syakwa, ii sya ingĩ sio mũyo, no syaĩlĩte kũĩwa. Aui. Ila mbesa syakwa. Ũseo wa mũndũ wĩ kũmanya ũndũ waĩlĩte kwĩkalanasya na andũ, na mũno mũno kũeka ũthaũkĩa nyũmba ya Ngai, kũeka ũthaũkĩa syĩndũ sya nyũmba ya Ngai. Yu nangombanisye kyaledi, natuma pastor alũngw'a. Mathĩna ala maingĩ me kanisanĩ ũsu ninyie nĩetete, nũũ nĩ thĩna nakwa ninyoo. Nĩw'a nde na mũuo o na vanini. No sawa, ĩnaie nthembo, lakini ĩsu no nĩtũnge tũvesa o tũnini. Lakini yu kwingĩanĩsya andũ tena yuyu ona meeting, ninyie chairman wa development. Nĩona makanisa, nĩona kanisa nĩ syĩndũ siendee na kwĩkwa. Nĩona kyo kĩendee na akwa. Ndiona mũndũ ũnũngũlya. Nonie mambĩlĩilye ũseũvya vu alũtalĩnĩ. Vai mũndũ ũnũngũlya. Maingũnĩaa simũ. Ona ivoyo ĩmanaekie kwete vaa kwakwa. Kwani thĩna wĩtha wĩ vende? We Yeova nĩwĩsĩ nĩmbĩtĩtye. Ndekee, Maandĩko Matheu masyaa twĩtye ũekeo, ũkatũekea. Ndekee naĩ syakwa, nĩnĩtĩkĩlĩte na nĩngumbũla. Nĩngũthi kanisanĩ ngamatavye, na ndimetya ũekeo. Yeova mbĩw'ĩe tei. Endanie nakwa kũla nĩendete. Ndũkendeew'e nĩthe nĩ ntheko. Maandĩko maku mambĩaa ngeetha nĩ kyongo na ti kĩthise. Yeova ndongoesye, o na kũla nathi. Tũma malaĩka waku wa mũuo ethe andongoesye, nĩkwĩthĩwa nde naku nditonya. Ũmũnthĩ kwĩthaa kĩvoyo kya saa 10, na nĩona nĩ o saanĩ. Tyo namba, tyo nũkĩle ngathi kanisanĩ. Ngai chairlady wa kwaya, chairlady wa ushirika, Ngai ũmetye ũekeo. Ĩĩ, nĩnĩsĩ nĩmakosete, lakini mũndũ etye ũekeo tyo ũekeo. Kanũkĩle ngametye ũekeo. Ataĩwe Yesũ. Amen. Ataĩwe Yesũ ĩngĩ. Amen. O tondũ kũandĩkĩtwe kana Ngai ndakatũtia ta syana ndiwa, o nakwa ĩtina wa kĩla kĩsanga kĩneethĩiwe, nĩnĩnoosie vinya na nasya ndikamũtia. Nĩkyo kĩtumi mwona nooka ĩngĩ kĩvoyo. Amen. Amen. Na twambĩĩe na mboya. Asa Ngai wa ĩtunĩ ũtũtetheesye, ĩsyĩtwanĩ ya Mwana waku Yesũ Klĩsto twavoya twaĩkĩĩa. Amen. Twĩkale ĩngĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe tũte ĩmwe kwa mawasyumwa elĩ, lakini ĩtina wa kwosa vinya, nĩnoonie kana ti ũseo kũlea kũka kanisa kwĩthĩwa nĩ nenyu, nũndũ vai vandũ mũnangosea. Na eka nĩthokye mtumishi ũũ nookany'a nake. Karibu. Ataĩwe Yesũ. Amen. Ataĩwe Mwĩai mwana wa Ngai. Amen. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ asya, Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Nakwa nĩ na ũtanu kwĩtha nyũmbanĩ ya Mwĩai ĩsaanĩ ta yĩĩ. Kũka kũmũkumya na kũmwĩa na asante. Amen. Amen. Nĩ na kĩtumi kĩseo kya ũtũngĩa Ngai mũvea. Haleluya. Amen. Nĩkĩte maũndũ manene na maseo. Amen. Amen. Nĩvo kĩ kũtũkomany'a vandũnĩ vaa kwasya nĩwaĩlĩte. Haleluya. Amen. Yes, maandĩko masya ĩvukunĩ yĩu ya mbee. Voyai na mũkeka ata? Na mũkavingũĩwa. Vingũai na mũkeka ata? Na mũkavingũĩwa. Vatiiwe mboya ĩkwasya, Asa waitũ ũla wĩ kyaũ? Wĩ ĩtunĩ. Na kwĩthĩa wekasya, ekeai ũla wĩka ata? Wamũekea, amen. Wamũekea. Ũmũnthĩ ũũ aema kũekea ndakeka ata? Ndakaekewa. Ndakeka ata? Ndakaekewa. Asa waitũ ũla wĩ ĩtunĩ. Pastor Inoka. Pastor, nĩnooka nĩneetya ũekeo. Thank you, Lord. Asante, Jehova. Pastor, nĩneetya ũekeo. Nĩnĩsĩ nĩnĩmũkosete, na nĩnĩkosete mbee wa Ngai na mbee wa metho ma andũ. Ĩndĩ nĩnooka kumbũla nĩ kana mwĩw'e tei, mũmbekee na mũivĩtĩsya matei ma Ngai aendee kwĩtha nakwa thayũnĩ wakwa. Nũkũekewa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kuma kũla kwĩ Asa. Amen. Ĩkĩĩa ũu, mwana-a-asa. Ngai nĩ mũseo. Ngai nĩ mũseo. Amen. Ũmũnthĩ ũũ twĩ na kĩndũ kĩnene kya ũtanĩa. Haleluya. Amen. Kũ imagine ĩlondu yĩmwe yĩla yaendie ya woka sehemu ĩtiwa na andũ ũkamavanga wambĩĩe ũtũmantha nje. Ũmũnthĩ ũũ nĩyeeie tena yake nĩkũsete mbee wa witũ na mbee wa metho mau. Amen. Ũmũnthĩ kĩla kĩnene kyoele kwĩka nĩ kwĩka ata? Kũekea. Kũekea na kũleka asante ngoonĩ sitũ eka ata? Atũlute eka ata? Avete kala kathũku, kala keta kathũku, tũvoye avete nthũku kanisanĩ witũ. Kĩmena, maveva ma mola mũthũku mũmaitha. Amen. Amen. Kwa mũthenya wa ũmũnthĩ na kĩtumi kĩseo kya ũmũtanĩa Ngai. Nyie nĩĩw'a mũyo mwingĩ mũno. Nasya kĩla maũndũ mekĩkaa na kyaũ? Na kĩtumi. Ona ũla mũthenya nookie na neewa ndeeleka katika nyũmba ĩĩ ya Ngai. Naisye Ngai wĩna kĩtumi kĩseo kĩkata. Na kĩtumi nĩkyo kĩĩ, Ngai eeyonany'a katĩ wa ĩkomano. Nĩ Ngai mwene kwĩka maũndũ. Amen. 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 Nĩwe wekala na aona nũvĩtĩtye mbee wa andũ na mbee wa kyaũ? Wa Ngai. Na aona nĩ waĩlu kũsonga na kũka ũtwĩti kyaũ? Kũekea. Ũmũnthĩ nĩtwĩtĩkĩlana kũmũekea mwana-a-asa. Pastor. Nyie ndiũmũekea asyoke kũla wauma. Mwĩĩtu-a-asa. Asyoke kũla wauma, mũndũ ũũ andwanangie kanisa. Yu asyokete vaa kwĩka ata? Andũ ma mũthemba ũsu ũmenda vaa. Nĩ sawa. Na nyie ndiũmũekea. Mwĩĩtu-a-asa, nĩenda ũkũtavya mũthenya wa ũmũnthĩ ũũ. Keka ndũekea naku ndũkaekewa. Keka mũthenya wa ũmũnthĩ ndũekea mũnyanyaũ, o naku ndũkaekewa. Amen. Amen. Masya, ekea naku ũkaekewa. Mara mũonza kũndũ mĩongo kyaũ? Mũonza. Nũtalĩtye ũkaekewa, ũkaekewa, ũkaekewa. Kana nũĩkaa naĩ? Ai, ombola kwĩtwa. Vai mũndũ ũtavĩtasya. Tũvĩtasya kwa kwĩ kũneena kwitũ, kũtembea kwitũ. Maũndũ maingĩ, kwa mũthenya ũmũnthĩ nĩkũkũlya, ũkathalĩkya ngoo yaku ndũkomĩte ya Valao, nĩ kenda ũtonye ũmũekea mwana-a-asa, nĩ kenda naitũ twĩtonya ona ũthyũ wa Ngai. Ti w'o? Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze. Chunguza Baba. Chunguza, unichunguze. Bwana Yesu, ninakuomba, unichunguze. Mbele Bwana, tukakuweka mahali hapa, Mfalme wa ajabu. Pokea sifa, utukufu, Mfalme uishie milele. Tumeona msamaha wako Jehova kwa jinsi inuliwa ndio pekee juu sana. Asante kwa neema na nguvu zako. Asante usiyeshindwa. Pokea sifa na utukufu pekee juu sana. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ, kamũndũ pandisa, nguma ite vala syĩ, kase ũvũngũ, kase ngũlũ, kase ati kase, kĩlungu nĩ kase.